Kadokave aphan sitame adap keme kardom pajirlo. Pini nelitum dak program do, neli ta kebardunpo. Labang ke Bluetooth box lo, labang ke charger lo. Kopi charger lo ma pulote lake ten ten ten. Canon 200D Mark II charger lo. Nanglitum le nam sitame lapuson si longpo. Si neli video mate reels lapen photo enunji pini program do dak Diphu adim Taralangso. Lasi neliphan invite ponlo, neli ta thek-o lapu kali. Patumi a videos lapen a photos ke nonsi transfer lok la. Zo, zo, zo. Kelang, kelang. Lahai atum aphan lo jo. Chapri, chapri. Chapri atum sai de lang. Tove dak si pai. Dalo. Bye bye. Don atum de ho.